Pasian in zuau deih lo ci napi-in kha khat in kei va pai-in zuau kha ka hi ding hi lah ci ven. Ahih kei leh Pasian in tua zuau kha hi ning a cipa sawl maw. Bang hangah Pasian in zuau deih lo ci napi zuau thu a gen dinga kha khat sawl hiam cih dotna hi a, hih dotna dong pen in ah Lai Siangtho mun zong hong pia pah hi. Kumpite Masa lian 22 a neu 21 pan en lehang kimu thei hi. In tua tengah kua thu kimu thei hiam cih leh kumpi Ahab i thu kimu thei hi. Ahab pen Israelte kumpi lakah a hoih lo, Israelte kumpi a hoih khat zong om kei in ah, tua lakah zong a hoih lo diak khat hi a, a pa Omri hi in ah, a pa tavuan hoih lo cih takah a hoih lo hi. A diakdiakin Ahab bang pen kumpi dangte tawh kibang lo in ah, Pasian thu zapha mahmah, mupha mahmah, tuakkha pha mahmah napi a um nuam lo a, lungtang khauhkhia mahmah pa hi sese hi. A zi pen Jezebel hi in ah, kumpinu laka a minthang pen khat hi in ah, a minthan dan zong a gilo a minthang hi sese hi. Tua hi in ah, hih Ahab in ah kumpi a sep laitakin ah, Elijah bang zong kamsang lian pen khat hi a, Elijah tawh a khang khawm uh cih ding ahi hi. Ahab in kumpi a sep laitak Elijah kamsang a sem hi a, Ahab kumpipa i milim biakna le ama i ginat lohna hangin Pasian in ah Israel gamah kial a tungsak ahi hi. Tua hi in kumpi hoih lo khat hanga gambup in ah kial thuak lawh in ah, tui ahi a, an ahi zongin ah nek ding neih loh lo uh hi. Kum thum le lang sung guah zu loin genthei mahmah uh hi. Kum thum le lang guah a zuk loh nading tawh kisai Elijah hong pai in ah Ahab mai-ah ding tektek in, tua ci tua ci na hih manin ah, i gamah guah zu lo ding hi ci-in ah kileh kik hi. A cih zah khan guah zu lo takpi, Thuciam Thak sungah James in ah bang hun tan, bang tan vei guah zu lo ci hong gen a, kum thum le lang sung ci hi. Kum thum le lang beite hong pai kik in ah, tua hong pai kik ciang kumpipa in a muh ciangin Elijah mawhsak nuam zaw mah lai hi. Nang hanga hih i gam hih zah tak genthei hi ci lai dep hi. Elijah in ah kei hi keng, nang hi teh ci. Tua ahih manin ah tu-in ah zing ciangin ah, kumpi inn sunga midangte kial tungin haksa sa mahmah om, nang hanga gambup a kial tung hi mah taleh, nang na inn sungah an ne tui dawn nuamsa in, nang tawh na tutkhawmpih Baal kamsang 450-te hi zongin Asherah kamsang 400-te om hi. Tua hi in zing ciangin ah, amaute tawh kua Pasian man zaw hiam cih kidemna om ding ci-in ah Elijah in ah Ahab na na to hi. A to zah khan a zing ciangin ah Carmel mual ah kah uh a, tua tengah a tomin gen lehang Baal kamsang 450-te in lelh cihtak lelh uh a, tua ni tua teng kithat hi. En cikza kei si e ci nuam phial hi hang. Tua malam in ah Ahab kumpipa in ah Pasian kamsangte tampi tak a that khin hi a, ama i khutnuai a nasem a thuvanpipa nangawn in, thuvanpipa bangin ah kumpipa in kamsangte ban thahthah ahih manin, thuvanpipa pen a nungta Pasian a um hi bilbel ahih manin, ama hanciamna tawh, kawhawm sung khat ah kamsang 50 le kawhawm dang khat ah kamsang 50, a kigawm kamsang 100 bang a na sel kei ahi hi. Tua hi in i gen uh bulpi in bang hiam cih leh, hih Ahab kumpipa a zi Jezebel a makaihna uh tawh kamsang tampi tak that uh. In Pasian in zong a phulakna dan khat ah nei zong ahi mai diam thei khang, Elijah tungtawnin ah, Baal kamsang 450-te kithat hi. A tua pen Ahab kumpipa thei lo hi lo, amah ngiat zong a om hi. Tua, vantung pan a mei kia cih a muh tektek hi a, tua khitteh Elijah in thu ngen, thu a ngetna tawh guah hong zu pah ahih lam zong a muh tektek hi a, na lamdang pen, li le nga mu lua, a mit tektek tawh mu hi mah taleh kisik kik nuam lo hi. Tu-in ah hih Kumpite Masa lian 22 i tun ciangin ah bang om hiam cih leh, khanglam gam panin ah Jehoshaphat, hawhto in ah a nih vua kipawl a gal a sim sawm uh ahi hi. Gal sim ding kithawi uh teh Jehoshaphat pen Pasian a muang khat hi in ah, Jehoshaphat in ah Ahab kumpipa kiangah, ei tegel gal sim ding, Pasian deihna om ding hiam, om lo ding hiam, Pasian dong masa ho dih ni e ci. Ahab kumpipa in bel dot sawm khol lo hi leh kilawm hi. Jehoshaphat a lungnuam lo ahih manin ah, i dot theih ding kamsang om hiam a cih ciangin ah, tua Ahab kumpipa in ama kamsang, Assyria kamsangte hi ngel ding hi ven ah, 400 hong sam. Tua hong sapte dong, tuate in ah, a na khempeuh a hoih vive a gen. Jehoshaphat a lungnuam lo ahih ciangin, a nungta Pasian i kamsang khat beek om lo maw ci a, a dot a leh, khat om mah ei, ahi hang hih kamsangpa bel sam nuam lo hi veng aw. Nate kei zaknop lamlam in hong gen ngei lo, kei zaknop loh lamlam in hong gen. Ci, kua hia ci, Micaiah hi ci. Micaiah pen a nungta Pasian i kamsang hi in, thuman gen ahih manin Ahab kumpipa deih lo ahi hi. Bangbang hi ta leh samsak uh hi. A sapsak uh teh Micaiah zong tung, hong tun ciang galsim vo zo nu ci ci a lehgen se hi. A lehgen ciang Ahab kumpipa in ah hong i ci simmawh ken, bang ciang tua cih na hiam, a manin hong gen in a cih ciangin ah, Micaiah in ah bang ci hiam cih leh, Israel mite gal lelin a cing ding om lo, tuute danin kithehthang manga om ka mu hi ci hauzen hi. In tua a gen theih nading leh tua banga a gen khit teh galsim a, kumpipa tektek ahi a, tua Pasian thukhenna thuak dingte, gal sungah a sih theih nading uh a Pasian in a bawl hi a, tua mun lian ah, dena i gen dotna hong, tua mun lian pana dotna hong pai ahi hi. Hih dotna in ah bang hiam cih leh tua Ahab kumpipa leh Jehoshaphat in gal a sim ma un ah, kha khat in ah ci ve maw? Kha khat in ah Pasian kiangah kei zuau thei kha va hi ning in ah va khem ning ei ci a, va pai a, a va khem hi. Pasian in ah tua zuau thei kha sawl ahih kei leh zang in ah kumpipa khemna na thuaksak hi. A taktakin kumpipa in tua a zak bek ciangah a um pan hi lo a, a nidang pek a kipan Pasian in a mite zangin warning piapia ta leh, thu hilh ta leh, mang nuam peuhmah lo, kisik kik nuam peuhmah lo. A kisik kik lo dinga khentat bek tham lo a, Pasian kamsangte nangawn ban thahthah ahih manin ah, ama, Pasian i hehna, a lungsona, bua nuam ta hi ding hi ven ah, Pasian in thu a khen theih nadingin ah, hoh ci ding a, a thukhen nading lampi a zuih, lampi a teel pen bang hiam cih leh zuau thei kha khat sawl a, tuapa tungtawn a hih kumpipa kikhem a, galdo a, gal sung a sih nading a, a vaihawm ahi hi cih tua mu thei hi hang. Tua hi in Pasian in ah zuau na a deih hi lo a, tua zuau thei kamsangte tawh na semkhawm a, a hoih lamah na a semkhawm hi lo hi. Pasian in ahih leh, na khempeuh a piangsakpa le na khempeuh tungah thuneipa ahih zah khatin, vantung mite, a khial lo vantung mite, Gabriel-te, Michael-te zang thei a, Seraphim-te zang thei a, ama i deihna a tangtun nadingin a khial dawimangpa kek ahi a, dawi dangte hi zongin zang thei hi. Pasian in thu umte zang thei a, thu um lote zang thei hi. Mi hoihte zang thei a, mi gilote zong zang thei hi. Vantung mi hoihte zang thei a, vantung mi hoih lote zong zang thei hi. Ama i deihna a tangtun nadingin kua, kua, kua ci loin a ut peuhpeuh zang a, ama deihna a tangtungsak ahi hi. Hih munah Ahab kumpipa kisik kik nuam nawn lo, kisik kik loh ding khentat khinta, a lungsim, a lungtang khauhsak, bangzah ta warning kipia in chance kipia ta leh, awlmawh lo, a tawpna Pasian hehna kibua ding hita ahih manin, Pasian in ama deihna a tangtun nading, Ahab kumpipa thu a khen theih nadingin ah zuau thei kha a sawl hi ci-in ah hih tengah mu thei hi hang. Tua hi-in a tawpna bang tawh khup nuam i hiam cih leh, ei tungah zong hih thu a om ahi, a om ci ni in ah, Pasian in nisimin ah chance hong pia hi a, kisik kik a, amah zuan a, i mawhnate nusia in ah, a siangtho nuntakna, Pasian a zong nuntakna i nuntak ding Pasian in hong deih, hong ngakngak ahi hi. a zenzenin kisik kik nuam tuan loin, i duh i deihte mah, zu le sa mah tawh kidiahin, mawhna sungah kidiahin, Pasian don lo, Pasian kin loin, i deihna munte bekah Pasian ci-in, ahi zonga ei utna, i kicing i saknate ah, i ut khatpeuh i sepnopte ah Pasian phawk lo a, tua bangah i nuntak leh Pasian in warning hong piapia tu lai, tuni dong chance hong pia lai hi a, ahi zongin ah pha ta ei hong ci hun khat om thei ding hi. Tua ni ciangin ah, ganhing khatpeuh maw, nuntakna nei khat maw, nuntakna nei lo khat maw, vantungmi khat maw, dawimangpa maw, mi khatpeuh zangin ah thu hong khen kha ding hi. Tua hin thu hong khen ma-in ama aw za a, amah i zot ding tua kihanthawn nuam hang. Ama aw i zak laitak, kisik kik theih nading hunpha hong piak laitakin kisik kik a, amah i zon kei leh hih hunpha hong bei leh Pasian in ah mei zangin, tui zangin, na khatpeuh zangin, kha khatpeuh zangin ah thu hong khen thei ding hi ci-in ah tua teng tawh a kiphawksak leh hih dotna a dawng hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.